lvpat svng pà mvrá Radio Veritas Asia Rvwàng dvcì shvngkà svng ètàshìnøng we pǿ we nv̀mchv̀ng maq shvngbe Gvray yv́ng kèní mòngsøl we jejú vtōshì leq lunnøng RVA Rvwàng dvcì døngman shvngkà svng Facebook, website, YouTube nvng dvgá social media platforms rì mvdv̀m kèní ni vrv̀m dvshvt nø dvtúshì we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online shvngkà tashìnøng we vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng ma. Dèní tá lúnshìlv́m shvngkàrì taq nø tìyø tiq taq Gvray mòngkà, tìyø vní taq shvrabín mòngkà, kónzay wàcèrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlvt tìyø tiq taq cúnshì we Gvray mòngkà svng tashìnøng nø nònggùn lushìlv́m waí. Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngsvròng laq tuq taq shóngshø̀ng we pèmè nv̀mchv̀ng maq yalvbán nø v́mpà màv́m v́mmaq vnatshì we lvbán ní lvbán wa lvbán svng gùng bǿshá. Yalvbán taq rø vdu we Gvray mòngkà jø̀mciq rì nø mòngkà tiqciq Nv̀mlat Nv̀mpv́ng 12 tut 1 ciq kèní 4 ciq, mòngkà níciq 2 Timoti 1 tut 8 ciq kèní 10 ciq, mòngkà shø̀mciq Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 17 tut 1 ciq kèní 9 ciq vdùng taq kèní íe. Shóngshø̀ng we pèmè nv̀mchv̀ng maq v́mpà màv́m v́mmaq vnatshì rvtø̀ lv̀ngcha taq nøngmaq shvngø̀mré rvcv́ngcèrì taqkèní cv́n dvgøm nø tvnùnglv́m mvtúrì v̄le. We mvtúrì nø tiq taq angdèí wá vléì we mvràrì svng dvdvm vjáng nø nøt vwv́ngshì lúnlv́m dang íe. Vní taq rà vchak gǿ tiqdá vsvng kaq dvsházā tubø̀m dvbvnglv́m dang íe. Vshø̀m taq Gvray tiq pè svng wa ká mìe waì nø tiqløp kv́mshàì dvgvp zíshàì we kàsvdiq lòng svng vrá tiqkvt dvdvm vjáng nø angdè góng kaq svng vrá røtshàì we tvrà íe. Vrá nø nøngmaq taq v́mpà màv́m v́mmaq vnatshì nø vjú røtshàì we dvsházā jejú bv̀nlì rì svng waì we yarì nø Gvray svng móngdàn dvpvt gvzà vpǿ nø rìng we tvrà íe. Nøngmaq vjú røtshàì lòng í nø Gvray svng nvng tiqdø rvtø̀ vrv̀m ní tvp dvzv́r nø pvlàcè kv́mnøt nònggùng kùngà svng lún dvzv́re. Vrá nø vjú røt taq sórí nøngmaq shvnvng yv́ngø vl vsvngrì dvpvt mv́ngshv̀r we dòngnøt mvcø̀n ní tvnùng nø cúnshì weí shvkse wáshì dvzv́re. Vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq yalvbán taq tá lú nì we Màtí dvbùshv̀ng mòngkà nø v́mpà màv́m v́mmaq vnatshì we vní lvbán wa lvbán taqø røshì we Gvray mòngkà jø̀mciq íe. Yalòng mòngkà mvshǿl nø Màtí, Màkó nvng Luka dvbùshv̀ng mòngkà vshø̀m lòng taq vbá lòng íe. Yesu nø rvgaq mvgòng móng taqø Sataní dvløt we vhǿm bǿà mèpvng shìgùng mvdv̀mø dvzv́rrì vshø̀m pè mv́rdv̀ng yv́ngø ang góng shø̀ngshvng vmvtná mì nø jórpùngbàng dvta nòe. Wemèpvng a ngí vtolv́m í we dvshà mvhøt yvklv́m lòng svng vzv̀ng kaq tvlú shá dvzv́r weí dvsha ngò tvrà gø íe. Vrá nø vkàngpè Yesuò góng shø̀ngshvng vmvtná mì lòng nø vrá zuná mì lòng nvng jórpùngbàng gø̀mla lòng dvpvt kv́mrà lvmøt gø̀mla ni íe. Yalòng nø dvzv́r vshø̀m pè í we Piter, Yaku nvng Yohan angmaq vshø̀m pè taqø bø̀nbung bǿì we mvbø̀n lvmøt gø̀mla íe. Moshi nvng Eliya gø Yesu nvng kà shø̀n we dang dvzv́rrìí yà ngòe wae. Ang lvjø̄m nø Moshi nø øpkv́ng we dvrá lóò tvlē í nø Eliya nø kàshvtutshúrì shvngbeò tvlē íe wa lòng svng shǿn mvyǿ we ang lvjø̄m íe. Jø̀mmòngkà taq dvrá nvng kàshvtutshúrì wa nø jø̀mmòngkà køp svng shø̀n we íe. Yesu nvng tiqdø angmaq svng Gvray mòngkà nø kø̀mzøpme wa lòng svng dvta nò tvrà gø íe. Wemèpvng rvmøt vdùng yv́ng kèní shaqmèí shø̀nkà svng tá lúnshìe. Wekà nø yapè nø ngà shvrúng we ngàcè pè íe. Angkà svng ètánøng wa vpè Gvray svng ang tiq góng kèní shø̀n we kà dvkv́m we kà íe. Shǿn mvyǿ we taq angcè pè Yesu Kristuò dvkv́m kà svng kv́mnøt ní cv́n dvgømshì lòng nø vpè angcè pè shànshér pvlàcè vshø̀m gǿ tiq góng Gvray svngò kà svng vpǿ shvringshì nø ká mì lòng vtoshàì lòng íe. Vrá nø vkàngpè Yesu mv̀rshv̀m shø̀ngshang vmvtná mì weí jórpùngbàng svng dvta nòe. Akvt dø jórpùngbàng dvta nò lòng nø dvzv́rrìò kv́mnøt nònggùng kùngwà svng zíò nø kv́mnøt dvtǿngāò lòng gø íe. Wejór pùngbàng lòng í nø kàsvdiq døngngàng lún ni brìmbrìm shór we gvray móngdàn svng yv́ng lúnlv́m, góng lúnlv́m, nøngmaq angkàng wáshì lúnlv́m v̄le wa lòng svng shvngøt dvtú we kà mvshǿr gø íe. Wervt yalòng jór pùngbàng taqkèní gvrayí nø nøngmaq kaq svng pvlacè kv́mnøt nònggùng kùngà dvkv́nge. Vrá nø v́mpà màvm v́mmaq vnatshì rvtø̀ lv̀ngcha køp mètaqø nøngmaq svng nøt mvcø̀n pvlacè nònggùng kùngà vzv̀m vl we rvcv́ngcèrì wáshì lúnlv́m, vjú røt tvleshì nø cúnshì lúnlv́m rvt dèká mì we rvtø̀ lv̀ngcha gø íe. Vrá nø vkàngpè Yesu mv̀rshv̀m shø̀ngshvng vmvtná mì tvrà mvbø̀n yalòng nø dàbo shìgùng mvdv̀m taq bø̀n yà ngì we tvrà íe. Mòngkà taq gv̀mlaku shìgùng mvdv̀m yv́ngø vrūò nø lá ngòe. Gvray nvng bashà cv́ngzàcè kø̀mzøp we shvrà wa shǿn mvyǿ dang yv́ng lúnshìe. Wervt dvrá mètiqcé lòng svng shìgùng mvdv̀m kèní lúnshìe. Vkàngpè Yesu Kristuí nø angò mòngkà svng shìgùng mvdv̀m yv́ng kèní dvshvng pà ngòe. Vkàngpè Yesuí nø tiqni cǿng dø dvrá mòngkà svng dvshà ngò nø záyv̀ng dvshèròe. Dàlv́m lvmik gv̀mlarì svng gø dvta nò sórí dørø̀m tut taq shø̀m wacè shvrà yv́ngø vjú røtshìe. Vrá nø Galwari shìgùng mvdv̀m yv́ngø vtaqò nø shì yà ngì. Wervt vpǿì we pèmènvm chvngmaq akvt dø dvzv́rrì vshø̀m gǿí Yesuò jór pùngbàng svng yv́ng lú nò lùng nø lvkláí we gvray svngò shvmán jejú ìshøt vmíng vkvng íe wa lùng svng yv́ng lúnshìe. Shóngshø̀ng we pèmènvm chvngmaq dèni nà ngà nøngmaq gǿ vrv̀m kaq svng gø vkàngpè Yesuò brìmbrìm shór we jór pùngbàng gvray móngdàn svng yv́ng lúnlv́m rvt ègoìe. Gvray svngò kø̀mzøp we pvlacè jejú gømpaq jór kùngà svng vtoshì lúnlv́m dvpvt vkàngpè Yesu Kristu v́mpà màvm v́mmaq vnatshì nø Satan kaq jó lún yà ngà padø nøngmaq gǿ vrv̀m gø ya rvtø̀ taq v́mpà màvm v́mmaq vnatshì taq sórí vjú røt tvleshì nø cv́n dvgø̀m weí pvlacè kv́mnøt nònggùng kùngà lushì laq lú ni. Mòngkà tiqciq Nv̀mlat Nv̀mpv́ng 12 tut 1 ciq kèní 4 ciq vdùng taq gvray svngí nø Abraham svng kàciq zíò we taq nà svng nø ngàí ring we dvcì í dvzv́r nø nà svng shvmv́n dvgǿnglv́m íe. Nà bø̀ng gø ring we í dvzv́rlv́m íe wa dvkv́m yà ngà tvrà svng yv́ng lúnshìe. Wemvdv̀m gvray svngò dvkv́mkà svng Abrahamí kv́mnøtní cv́n dvgø mò nø jø̀ngjǿng ni gvray svngò shvmv́n dvgǿng jejú ìshøt ìgv̀nrì svng vtoshì lún yà ngà. Mòngkà níciq dvzv́r Polo mòngkà taq yadø wae. Yalvpat nò yvklv́mrì svng tø̄nshì weí chutchv́ng lòng svng vtoshì lúnlv́m rvt shvngøt dvtúe. Nøngmaqò shagóng nøt mvcø̀n ne taqkèní mvyv́ngshì lòng svng nøngmaqò kv́mnøt ne taqkèní yv́ng lúnshìe. Gvray svngí nø nøngmaqò bv̀nlì rì rvt wa mø̀í gvray ang nøt shvrúng dø tiqdvchá angò shúngnøtní nøngmaq kaq svng chut èchá ngì nø shèr we rvcv́ngcèrì wáshì lúnlv́m rvt angí nø nøngmaq svng ègoìe. Vkàngpè Yesuí nø shìlùng nvng zunlv́m lùngò jór kùngà svng dvshèrò nø wedvbùshv̀ng mòngkà taqkèní gø̀nshaq cúnshì lúnlv́m lùng svng gø dvciq lvpat døngngv̀ng lúnlv́m lùng svng gø angí dvtan bǿà wae. Angò mvkuk dvdí shóngnøtí nøngmaq svng mvrà vdùng yv́ngkèní chut èchv́ng bǿshà nø shèr we rvcv́ngcèrì wáshì lúnlv́m dvpvt angí nøngmaq kaq svng ègo bǿshà we íe wa dvzv́r Poloí gø Kristuò shóngnøt kèní vkvt dø shèdǿ mìe. Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 17 tut 5 ciq taq yapè nø ngà vtv̄ngshaq nøtshø̀m nø ngà shvrúng we ngà shóngshø̀ng we ngà cè pè íe. Angkà svng ètánøng wa dø tiqdvchá v́mpà màvm v́mmaq vnatshì rvtø̀ lv̀ngcha taqø shìwvt mvrà vdùng yv́ng kèní chut èchv́ng bǿshà we nøngmaqò pvlàcè tiq gúng shvngbe svng kv́mnøtní shèr dø shvnvp dvcøp vdv́ngshì nø cúnshì weí gvray dvgùng svng shvring shvtà laq lú nì wvng dvshat nø nònggùn zi mvyø̄e. Shvngbe svng oqà. Tiq Kàngpè Yesu dì yv́ng tvrà, dvzv́rshúrì gø cv́n yv́ng tvrà, nøngmaq shvngbe gø cv́nlv́m tvrà. Dvshà nìgø rvcà nìgø, kv́m nø tø̀n nø shóng nø zø̀m nø, mòngkà vdòng taq shvdø̀ng shàì. Muqlàng jùm svng mvrøt nø, muqlàng laqyà dvtani, rvgaq tø̀m mvdv̀m vlì rvcv́ng cèrì. Mvcv́n nvrø̀m shvngbe gø, kàngpè øp we vdòng taq màlì màpó, kàngpè dvpvt zúnshàì. Kàngpè Yesu dì yv́ng tvrà, dvzv́rshúrì gø cv́n yv́ng tvrà, nøngmaq shvngbe gø cv́nlv́m tvrà. Dvshà nìgø rvcà nìgø, kv́m nø tø̀n nø shóng nø zø̀m nø, mòngkà vdòng taq shvdø̀ng shàì. Muqlàng jùm svng mvrøt nø, muqlàng laqyà dvtani, rvgaq tø̀m mvdv̀m vlì rvcv́ng cèrì. Mvcv́n nvrø̀m shvngbe gø, kàngpè øp we vdòng taq màlì màpó, kàngpè dvpvt zúnshàì. Muqlàng jùm svng mvrøt nø, muqlàng laqyà dvtani, rvgaq tø̀m mvdv̀m vlì rvcv́ng cèrì. Mvcv́n nvrø̀m shvngbe gø, kàngpè øp we vdòng taq màlì màpó, kàngpè dvpvt zúnshàì. Màlì màpó, kàngpè dvpvt zúnshàì. Vtnø shvrabínò mòngkà svng tashìlv́m wàí. Døngman we tvrà tiqlùng vrvng lúnlv́m dvpvt téwa dvsházā shóngnøt télv́m lùng rà lúngì wa nø shvrabín koqkv́m pèí shø̀n we shv̀ngkà. Lvbv́n vrv̀m Angelu vjú røt we tvrà nvng dvtú mòngkà taq shvrabín koqkv́m pè Lewu taqkèní døngman we tvrà dvpvt nøngmaq nø kadø í we dvsházā shóngnøt rì gàshìlv́m rà we dvng dvtú bǿà we dvng svng shá lúnshìe. Kàngpè Yesuí nøngmaq svng Kàngpè Gvrayò móngdàn svng tvrà shø̀ nø ègòì we íe wa nø dvtú we nvng Beatitus mòngkà svng dvshvng bǿà we mèpvng Kàngpè Yesu nø Kàngpè Gvray nvng gø nøngmaq tiq gǿ vrv̀m nvng gø dvsházā shóngnøt nvng vzø̀mlv́m ègòì we íe wa nø shvrabín koqkv́m pè Leoí shø̀ne. Gvray dvkv́mkàrì nø dvsházā shóngnøt kèní wa jòl lún we íe. Dvsházā shóngnøt wa we nø Gvray dvkv́mkàrìò rvnaq we ang lvjø̄m nvng mvnggá svng tvnu we tvrà gø íe. Døngman we tvrà wa we nø Gvrayò dvkv́mkàrì svng cv̄n dvgøm we tvrà tiqlùng svng wa shǿn mvyǿ we mví nø nøngmaqò dvsházā shóngnøt bv́ngkàrì svng vtv́nalv́m dvtú we tvrà gø íe. Moshi nvng koqcv́nrì svng dvkv́m ráà we Gvray dvkv́mkàrì nø Gvray nvng nøngmaq mvdv̀mø gvlshì we Gvray angò tvnu mvnggárì svng cíngshálv́m tvrà tiqlùng í nø Gvray ang lòngzà pè svng èzí bǿshà we nvng Nøngmaq nø Gvray angò angcǿ angcèrì vjǿng í we dang vzø̀m vzvp lúnlv́m jejúrì svng èzí bǿshà we íe. Døngman we tvrà wa we nø dvsházā shóngnøt vdùngø vl we dang Yesu Kristuí nøngmaq svng shvngøt dvtú we íe wa nø shvrabín koqkv́m pè Leoí shø̀n we shv̀ngkà íe. Shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng Gvray èlaq èshvmv̄nnøng. Vkvt lv̀ngdø̀m taq nø mvkún zaywa taqkèní nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Nàí wa chvng èlúne, nà shvwi mvrà svnge, nà bvng svng ngà kor svngke, èchvng èchvngà. Mvrà í zøng we ngà, nà mvrdv̀ng tokè, ngà nà tongà.